U ghjovanu corsu chì si face mughjà hè quellu chì si face mughjà da i vechji, pocu impreme à ciò ch'ellu face. Ellu li piaceria à cantà, li piaceria à amparà, ma si face mughjà. Ùn sì bonu à cantà tù. Ellu li piaceria à parlà a lingua di i so antichi. U paninu si dice. Ma i so parenti ùn l'anu micca amparatu. È in più si face ghjucà à a risa. À u stadiu dinò si face mughjà. Roger, fais doucement, hein. Rade à mon époque. Vulia andà in u so paese. È cusì, emu vinduttu tuttu. Ci n'andemu à Disneyland, ci femu una piscina, ci n'andemu. Micca faciule d'esse un ghjovanu corsu. Micca leghje ste cose quì, chì hè diventata sta ghjuventù. Sò spessu cusì i ghjovani corsi. In Corsica, accade ch'elli sianu i vechji chì mettinu i so zitelli fora, allora chì elli sunnighjanu di què. Dì cù mè, dì cù mè. Brunetta, ti